Shalom, selamat hari Minggu Madihita. Tapuji matuhata merite ede sian buku ende nomor 112 ayat sada sahatu opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloi hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung, saitogihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami hapurseaon na sitong, asa holan hosambing haposan nami, unang loas huria marhaposan tuak kana dihasianganon, ay holak kodo haposan dohot haporusan. Saya si maroham, patudu matuhami dalan tuhatuaon. Asa jupang hami asini roham nagodangi. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendehita sian buku ende nomor 220 sia ayat sada. Senhor,
Tatangihon mapatik ni debata di minggu pasiahon dung Trinitatisom. Ima patik pasapuluhon dohot lapatanna. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Jaladang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan ni dongan jolma. Dohot ugasan tinadikon ni opuna. Si urupat dona sida mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dang jadi bola-bola otapar di hutan ni dongan jolma. Manang naposona pe. Siapuan dona sida jala sidas dasan madapoton ulaun nahian. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na humbar patikmi. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 114 ayat 1-2. Huriani tuhata di bagasan rohana hohom tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopa nasana adong paruhum natigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuula hami marhitesian pangalausion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Dang siapa kation nami nasoture. Ro di pangolion nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo ona hukum hami alani dosa nami alai na tersol-sol bagi dohami nuaing alani asi maroham dihami ale debata nami perdenggan basa jala parasi roha doho
alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton di porbadia itu roha nami be, asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhangoluan na sora suda, na pinar bagam di akana porsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Adong do dihitasit Tuhan ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang, di baheni tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujung na, akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong, asa ditangihon na sida, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 230 ayat sada. Hatani debata turpuk di minggu pasiahon dung Trinitas tison, tersurat di 2 Musa 10 ayat 10 sada sahatu 10 walu, tajahama marsikat soreng. Dungi nina Jahoba ma tu si Musa songonon, nunga hubege parutungan ni halak Israel, dok matuna sida songonon, marhira bodari panganon muna majujut, jala manogotna botongan hamu mangan sagu-sagu, asatong di boto hamu ahu do Jahoba debata munai. Jadi dung bodari Roma marhulalaan akalote, tung ditutup do parsaroani, jala manogot nai marpeahan nambur humaliang parsaroani. Jadi dung manaik manabur na marpehani, ida ma adong mararak di sisik ni halongonani, songon batu ni botik na tata, mepet na dohot hibulna. Jadi dung di ida halak Israel, akka didok bema tudonganna, manhu ahadoi, aidang di boto nasida manang ahai, alai ni nasi Musa matu nasida, ima sagu-sagu na nilehon ni Jahoba Tuhamu baen si panganon. Boti mahata ni natinahon ni Jahoba, papunguhamu sian ganuk marguru tutup na panganonnya, sosulop sahalak-halak, marguru tu bilangan ni torok muna, ganuk membuat marguru tu sini undangan-undangan be. Jadi di baen halak Israel masongoni, adong napapungu godang, adong napapungu otik. Alai dung disolipi, gabedang adong lobian napapungu godang, jaladang hurangan napapungu otik, ganuk marguru tunata pangasa di papungu nasida. Ima sahatna, martuama akana tumangion hata ni debata, jala no peopsa. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 500 tolu, ayat sada dohot tolu. Raden
tindakon maha porseao tai, songon nahina tindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tubuan si Maria, nagabe-gabean si aton di perbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di pangumuan ni silatus, nama terpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tubanua torudung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manai ku surga lau hundul siang di bata Jehova, amanai pergokona sohatu dosani, di mana mulak sogot tutanoon, mangu mehalak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panhalak Kristen akan badia, doho dihasani dosa, doho dinahatai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak nong mate, doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabege mati ting ni huriata di bagasan mingguan. Shalom, selamat hari Minggu madihita sude ruas ni huriata, tabigema tikting di minggu ta sadarion. Tikting namaragam, goar ni minggu ta sadarion, ima minggu pasiahon, dung trinitatis. Jala topik ni minggu ta, ima mangaraduti hasadaon ni toddi. B. Permingguon dohot partangyangan sektor. Marhite tiktingon pinabotohon matuhita, hobar tu surat pengembalaan nasian preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh, ima namarhadumuan tu permingguota, ala dipagajang domuse tiki PPKM daruraton, hobar tu si permingguota sadarion, Minggu tanggal 1 Agustus 2020 sada, dang boi taulahon di bagas gereja Songon Nasomal, di siala pangotak ni Sorimago COVID-10 sia, nasailam martaba gudang di masyarakat na terpapar. Mardo mutusi, naboi tapatupa permingguan sadarion, ima holan ibadah live streaming, di pukul sia wib bahasa Indonesia, di pukul pitu wib bahasa Indonesia, di pukul sia wib ibadah sekolah minggu, doh di pukul 10.30 wib bahasa Batak. Jalaboi mai taihuton marhite YouTube channel, dohot Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Jala pinabotohon matuhita sude ruas ni huriata, di hari Minggu nanaingro, tanggal 8 Agustus 2020 sada, patu paota mamuse parmingguon di bagas gereja tahun Songon Nasomal. Jala di Minggu nanaingroon, partangyangan sektor tapatu pado di bagas gereja, doho di GSG. Hobartusi pinangido maharadeota, lau maduhuti partangyangani. Jala di mingguon khususna di hari Jumat, tapatu pado marhite virtual Zoom, jala margati soring mai di ganuk minggu. Partangyangan sektor di bagas gerejata manang di gedung GSG lantai sada. Di hari Rabu, imana didohotan ni sektor 2A, sektor 2B, sektor 3A, sektor 3B, dohot sektor 8. Di hari Kamis, di GSG, imana didohotan ni sektor sada A, sektor sada B, sektor 4A, sahatu 4D.
Di hari Jumat di bagas gerejaon ima virtual Zoom na dohotan ni sektor pargodungan, sektor 4E, sektor 5, sektor 6, dohot sektor 7. Nah sorang di hari Minggu tanggal 7 Juli 2020 sada di basa-basa hon tuhatta do sada danak boru di keluarga ni amata Rambo JS Panjaitan Inatai DFL Boru si Hobing sian sektor tulube hipas doda danahi suang-songoni nang natorasna ruas nataba mamuka minggu sadarion tanggal 1 Agustus 2020 sada gabe ruas ni huriatama ima keluarga ni amata Polta Christian Pangaribuan SEAK Inata Dr. Donna Dewi Sartika Boru Sirait yanakon ni huriata nama jalo pasu-pasu parbogason na di hari Sabtu tanggal 24 Juli 2020 sada di huriaton alamat nasida Jalan Setiabudi Gang Sehati nomor 10 sada masuk tu sektor Tulube. Ruas namoru ruas napida mulai minggu sadarion nunga pida huria keluarga ni amata Marhain Sembiring Inatai Epi Rita Nopianna Mike Ceti Francisca Rap dua yanakon nasida sian sektor onom pida tu gereja HKBP Pardomuan Brastagi Resort Brastagi namoding na di hari Kamis tanggal 20 Juli 2020 sada nunga maruzungolu ruas ni huriata ima inata Rosma Borusinurat tutup umur 65 tahun na hinabaluhon ni amata mangisi libong nahinan alamat nasida Jalan Setiabudi Gang Duku sian sektor 2A tatangyakon ma anggiat tumibu tarapul keluarga nati ninggal honna jala toktong di pargogoi tuhata papungu pelean papaton tu pembangunan ni huriata di minggu naneng ro tanggal 8 Agustus 2020 sada di sude par minggota patu paot tado papungu pelean na paupaton ima laho manupahi pembangunan ni huriata sermon parhaladu di hari Selasa tanggal 3 Agustus 2020 sada di patu pahuriata do sermon parhaladu masuk pukul 10 sia wib jala maringanan di bagas gereja Hobar tusi pinangido ma tusude parhalado asareta ro madohoti acarai jala marsitutu mangulahon protokol kesehatan. Mutasi pendeta HKBP Tanjung Sari. Hobar tu SK Eporus HKBP mutasi ma amata pendeta fungsional pendeta Marhehe S Pasaribu STH sian huriat taon jala di hari Minggu naneng ro tanggal 8 Agustus 2020 sada patu paon nama pangujak konon nasida gabe pendeta fungsional di HKBP Lauhole borhat donasida rap dohot keluarga tatangnya koma asahipas di perdalanan jala denggan merdalan ulauni bahen sangap di tuhata Dewan Diakonia di minggu sadarion dung sidung minggu siang di patu pahuriata do pangapulion tubagas ni keluarga Nyonya SM Sinaga D Boru Pangaribuan alamat Jalan Cempaka 2 Komplek Pemda tingkat Sada sian sektor Sada A naniuluhon ni parhalado nagoktiki Pendeta Henry Warnek Siburian STH
pinangido ma tu parhalado doho ruas ni sektori asareta madohoti acara pangapulioni. Parhepengon taida ma di laporan keuangan akka pelean bulanan berpuluhan dohot akka hamaulateon di akka naso masuk dupe di tikting sadarion di hari Minggu naneng Roma di tiktikon. Mauliate ma disure ruas napasahaton pelean bulanan dohot hamaulateon berpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaun huria lam ditabai tu hatama pasu-pasu dihita saluhutna. Songonima tikting namasa dihita di mingguta sadarion tapasada marohata martangiang mahita. Hupuji hupasangap hami maho ale Tuhan debata amanami para siroha jala perdenggan basa na sumurung. Mauliate Tuhan hupasahat rohanami di arianon disudi denggan nibasam dohot asini roham natoktong madongani hami mangiring-iring lakkanami sian ari-ari naksal puyali Tuhan sahatu partikianon taruli hami di hahipason taruli hami di lasni roha dohot akka pasu-pasu nasiapkoi. Tuhan debata di pataruh hodo hami ali Tuhan sian bagas nami be ima akan naposom namar tugas di bagasan perminggun nami arianon di pataruho hami tu bagas joromon di bagasan hahipason suang songonima ali Tuhan nang akka amanami inanami sudi ruas ni huriam nambandohoti perminggun nami sian bagas nasidabe secara live streaming. Tuhan dang terpatupahami dope permingguan nami di bagas joromon songon nasomal alani pandemi namasa dope sahatu partikiano. Pos dorohanami ali Tuhan marhite asi dohot holong niroham. Pasal puamuma namasa pandemi nadong di portibion. Asabui musihami ali Tuhan di bagasan las niroha di bagasan sadani roha marpunguhami di bagas joromon lahu mamuji pasangapon guarmu nabadiya. Tuhan debata mangido hami tuhali Tuhan asa toktong mapaingot hami lahu mangulahon protokol kesehatan na nianjurhon ni pamaretan nami ali Tuhan. Asa marhiti ima ali Tuhan, boy hami pasidingonmu sian akka penularan manang penyebaran niya kapirus namasa di partikianon. Marukil dohami ali Tuhan alani namasaon gudang do sian tonga-tongani ruasmi na terpapar namar sahid bahkan na sahatu nama rujungulu ali Tuhan alani ali Tuhan dia kadongan nami saluhut ruas ni huriam na di bagasan parsahiton apala di tikion di dia penasida ali nang Tuhan marubat pasu-pasu manasida ali Tuhan pargugui pasu-pasu saluhut akka ubat na pinangan nasida asa marhiti Tuhan malum masahid sian pamatang ni nasida nang dia ka keluarga pe ale Tuhan na tininggal hon niya kana hinalholongan na ala nang jumulo borhat manopoto pargugui jala apuli sudi Tuhan akka keluarga asa tarapul nasida di bagasan posniroha lahu madalani akka ari-arina. Tuhan debata amanami nunga hubigi hami biali Tuhan warta jemaat nang hujahon hami namasa do nanang si pamasahon nami di bagasan minggu saluhut na yali Tuhan tuhodo pasahaton nami asa homa ali Tuhan nama masu-masu
namian di saluhut akka sakak ni rohanami. Songsongon iman ang anak kon Tuhan nang pinalumayhonmu tu keluarga pasu-pasu maali Tuhan keluargai pasu-pasu nang dakdanak nang pinasahatmu asa gabe anak na denggan na sida ali Tuhan tujuluanon. Songsongon iman ang ruas na baru ali Tuhan pasu-pasu ma keluargai ali Tuhan asa gabe ruas na burju ruas na denggan na sida di tonga-tonga ni huriami nang di akan napida huria pe ali Tuhan tu hodoi pasahaton nami asa hotok tong mangaramuti na sida di dia pe na sida ali Tuhan maringanan. Tuhan debata amanami satok kinai ali Tuhan daru lidohami dihatam nabadiai marhiti-hiti naposom pasahaton ni naposom mai Tuhami ali Tuhan ima amang pendeta manapar panjaitan pasu-pasu Tuhan naposomon pasu-pasu Tuhan keluarga nasida pasu-pasu nasida Tuhan pakobasion ni nasida asa toktong lam korhon las ni roha di tonga-tonga ni saluhut ruasni. Tuhan debata amanami on matuhan tangyang nami tangyang elihilit nami upasatami maon ali Tuhan marhiti Yesus Kristus si hopkop siramoti ngulu nami mauliate madiho amen. Marende hita sian buku ede nomor 527 ayat sada sahat ro di ujungna uhut papungu pilihan. Martangiang mahita. Damene debatan na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata dia mo akamanami dohotina nami soang-soni aka naposo bulung ni huriani Tuhata na wai kita beribadah memuji Tuhata marhite ibadah live streaming di bagas tapi hata di debata di hita imanatar surat sian surat ni Apostel Paulus tu huria Efesus bidopat ayat sada 1 ayat 7 sonom mahatana di dok
asa au natarihot di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangen hamu manatama hobar tupajuon naung songgop Tuhamu martoruk ni roha situtu marlabok jalan marlabas ni roha masih hai-hean di bagasan roha naholong haringgason hamuma mangaraduti hasadaw ni toddi na pinadomu ni dame ay sada do dagingi jala sada do toddi ay songoni do hamu tarjo di bagasan sada pakirimon di pajoni sada do Tuhan sada do haporsiaon sada do nang padidion sada do debata amani sasude si gomgomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut ala itu ganup hita bedo di basa-basahon asi-asi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus ido anggo sahat urian itu hata dihamu akamanami dohot inanami dingoluta si ganupari pasti Jepang tado aka parasingan manang perbedaan manang aka ragam ni mabaik kita marasing tu akan nguluta si ganupari boy do honota mo kamanami do tinanami marasing do adong do perbedaan ni si A do si B marasing do cara berpikirna ninna berbeda perbedaan memang molo tahatai taringot tu parasingan manang perbedaan di nguluta si ganupari boy do honota maul do hita mungkin laho mardalan mangalak tu sada tujuan tabai mojo nakin bahasa Indonesia mojo tapake dalam turpukon ima perbedaan parasingan alam molo mangalak kita anong dam iko sadado nina iko di bagasan hasadao do ima molo hala madokon idealna molo saha tu sada tujuan iko di bagasan hasadao ma alai fakta na terjadi di hita meragam donguluta marasing bedo hita adong do na malo ibana diaka ulaun malo tadokod diaka pertanian diaka ulaun ekonomi do diaka ulaun nasing do pe bukit do honota do malo pemana imana sahalak di bidang pertanian Roma sahalak di bidang teknologi tadok mojo arsitek di hatai mataringo tu pertanian rodo para mungkin na ahli di pertanian mandoko dak songoni nina sangat jelas perbedaan ini jadinya song-soni domang do tinang bahkan moladong di doko siliduat pe anak kembar nang pe molo binereng songona dak hadang Jepang di si perbedaan alai sasitu nadong do perbedaan nasida memang Jepang do adong do kesamaan di nasida dia ka siliduat manang anak kembar alai kenyataan na gudang do parasingan nasida gudang do perbedaan Jepang di nasida Pondona tarun nakini selalu mengherankan ternyata Jepang tada manang tadoko di bagasan luta saya dong do perbedaan boy mabaik kita gabi semangat ale boy do musai mabaik kita gabi tahutan laho mangalaka tu sada tujuan sipatu paon alani amang do tinang taida pe di tonga-tonga ni huria pe udang do parasingan manang perbedaan na Jepang mungkin ditiki adong ala memikiri idealnya mau di bagasan sada kehidupan partot dion naing manian sada roha di sada tujuan sada ulau nina ale boy dodang Jepang
Apalagi mau lo ditaringot tu teologi manang dogma ajaran, boy do Jepang perbedaan-perbedaan. Dak songoni sudut pandakku marnide nina. Dak songoni sasitongna mau lo manghyuton pertanyaan mau lo sonon hobar tu sonena. Di tengah-tengah di huria pe lo Jepang perbedaan mana parasingan. Bahkan itu nama bain melatar belakangin 5 dokumen keesaan gereja di PGI. Ala dipergumulhon PGI do persekutuan gereja-gereja di Indonesia taringot tu huria. Adong dosa ada huria mengklaim bahwa ajaran si A tidak benar. Ajaran gereja B itu salah. Adong do para singa taringot tu Madidi songon natar surati ikut di selam. Alai molo songon di huriata cukup dengan percik. Adong do halak ma di sada huria muse dang di paluas poso-poso majalo padidion. Ala iku magudang do nama jalo padidion. Oma parasingan. Alani tubuh ma sidang gereja, sidang raya PGI menciptakan melahirkan 5 dokumen keesaan gereja. Na ipolana, na dipotohon, dibabotohon, ima taringo tu songon perbueni jeruk. Sadado jeruki. Alai di bagasan hasadauni adong perbedaan, adong parasingan. Deng dibuka kulit ni jeruki, adong maruas ni jeruki. Dang dos sudena ukuranna, dang dos sudena bentukna marasing-asing do. Alai dibukus di bagasan hasadaun. Memang mau tadokon hasadaun ni macai rikotia doi di bagasan nguluta. Hidup bain mau ladong na tua-tua mau neng salpum manang marujung ngulu manang neng mertona imana mertadikata imana tua kapoparanna bahkan do sada hamu ate anaha mau huta di kami hamu siap portibion hasadauni rikotian dang di porso dang di abaikan sasitongna kaya nakonna mau 5 ya nakonna. Adong do perbedaan masing-masing gaya dan cara dan sudah cara berpikirna berbeda-beda do. Alai na pinangido ni na tua-tua ni sadahamu ate nena. Du salpu hami sia portibio sadahamu. Alai dok do dung salpu ai mada na pasadahon na sidei dang adong be ima na tua-tuai nena. Ima kan natorasne dung salpu do natorasna dak sadabe na sida. Ay si buat dalan dabe nga tapata maca patar parasingan nasida na selengonin na. Tapi tapon lontan nata dokon rikotiad do hasadaon di bagasan ngulus ganupari. Molo putusan sada manian. Sude akan adohot di babuat haputusani mangulahon haputusani. Itu ideal. Tanpa mengabaikan adong perbedaan-perbedaan ini. Alani amang do tinang molotadoko dang boita pasiding perbedaan di ngoluta. Dang boita pasiding parasingan keberagaman kepelbagaian di bagasan ngoluta. Dos doi dang boita pasiding warna na adong di portibion. Manang dohonota naing masada warna di portibion warna nabotar masudinin na dang dari kotor do keberagaman ini alai di hari kotor do tutu hasadaun di bagasan ngulus ganupari atong wado hasadaun ni naing molota ida mang do tinang Olanon nama kinataida bagaimana mengelola keberagaman agar
terwujud dan terlaksana yang namanya hasadaun. Alana malu tadok kena daftar pasti di kita adong keberagaman. Alai bagaimana mengelola keberagaman di bagasan ngulus ganupari. Dos malu taida di bagas tabe akayana kota. Mereka memiliki perbedaan-perbedaan, namun bagaimana kita mengelola mereka supaya mereka selalu punya satu kesatuan sebagai keluarga A. Mengelola hasadaun ini rikotiat do situ tuh. Mengelola perbedaan ini pe mace uli hiat do sipatu pota. Alaniro nataida dia mau kamanami do tinanami di bagasa turpuk taupe. Paulus mabuahon taringo tu kondisi yang memang jupang di huria Efesus. Taringo tu perbedaan-perbedaan, nah bahkan dipelihara perbedaan ini lahu patupu. Parbola-bolatan di bagasan ngulu nasida. Keberagaman ini dipelihara lahu patupu parbola-bolatan, apalagi macekaras itu tuh. Taringo tu hala Kristen na di Efesus na pinajongjong manang na pinasahat ni si Paulus barita nauli tu nasida gabi ala Kristen nasida na di parmahani si Paulus nasida gabi ala Kristen na sasitong na dang halak Yahudi nasida. Alai di kondisi di huri Efesus di tonga-tonga niluan Efesus adong do halak Kristen na memang berangkat sian ngolu manang suku manang peparan ni si Abraham halak Israel halak Yahudi nasida gabi di do nasida do dak tikos samu halak Kristen dak tutu hamu halak Kristen dak kadok hasadauta dan adong hasadauta lahu mamuji Tuhani daksa robbak kita jala daksa urdut kita diaka pakobasyo daka dinama muji pasangapon guar ni Tuhata. Alani mamang do tinang Paulus pabotohon di bagasa turbukon cara mengelola perbedaan ini berangkat do si Paulus sian ayat na perjolo nama dok songonon asa au natariho tu bagasa Tuhani huapoi mahamu parangehon hamu manatama hobar tu pajon nang songgop tu hamu parangehon hamu manatama hobar tu pajon nang songgop tu hamu mamarangehon natama hobar tu pajon. Jadi mamarangehon ngolu natama dak hobar tu pangatusion ni halak. Alai taringo tu pajowon ni Kristus. Tu sasa halak gabe sisian ni Tuhani. Ido standar ni halak Kristen laho mangulahon sada hasadaun. Mamarangehon parange ngolu siganupari borhat do sian standar ni Kristus Yesus ima na jupang di pajawon gabi halak Kristen manang siuton Yesus Kristus. Sudedo molotadokon halak Kristen manang naridon nape songon diobar di turpukton halak Yahudi manang halak non Yahudi nasida. Alai sada do pajawon na ima Kristus nama Joe sian haholomon tu hatiuron. Sian haholomon tu hatiuron. Oddo ojahata standar taparjolo. Alani molotadok kamang do tinang diragam ningolutta sada do na pasadau kita nuaing na sumabay kita na doko daktar pasidi kitai rab doa do tamu amang do tinang sapajuon di Kristus Yesus.
Alanido nakin na taida diadopan ni Kristus Jesus sadado hita. Alana di jo Kristus Jesus do hita sian haholomoni tuhatiuron. Ima na taida na perjolo na paduahon. Nilai-nilai ni pajuon mangulaho parangen na tama. Ima na iro na martorok ni roha. Marlabok jala marlabas ni roha. Masih hayan di bagasan roha na holong. Jadi molo disi hamu akamanami dohotina nami. Bagas situtudo terpukon bahwa nilai-nilai ni pajoni papuan dari buah kita sian haholomon masuk tu hati uron di papotohon si Paulus do di bagasa terpukton ima taringo tu naridona martoruk ni roha molo di bahasa Indonesia. Hendaklah kamu saling rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Argas itu tuh don. Molo didok rendah hati martoruk ni roha. Molo didok marlabas ni roha. Molo didok masih hayan di bagasan rohana olong argas itu tuh don ala puasa molo taida di sana mang do tinang dakya di patujolo sasahalak di son molo tadokon keunggulan na keistimewaan na alai na di pajolo di son kebutuhan nidongan na. Jala ido na taida toddi ni Kristus Jesus nama jauh hita sian haholomon tu hatiuron. Molo pakeo ni Kristus Jesus do keistimewaan na pasti daktar bandang ya hita gabe na jino ni Kristus sian haholomon tu hatiuron. Alai di patu toru ibana do dirina jala bahkan didokon dosi mana dok jolma ale nang pe soni dang mardosa ibana ido na taida di bagasa terpukon nilai-nilai nama ce arga na Jepang di pajuwoni na so tartuhor ni manangaha mana so dia jala ido pakion laho marsnya bajupang dodongan bagaimana memenuhin patujulohon narikot di ngulu di dongan namang ihut musea mua kamanami do tinanami di dokon haringga sokamu mangaradoti hasadaw ni toddi pinadomu ni dame ay sada do dagingi jala sada do toddi ay songoni do hamu tarjo di bagasan sada pakrimo di pajoni sada do Tuhan, sada do hapersyaon, sada do nampadidion, sada do debata aman isa sude, si gom-gomi saluhut, si toru si saluhut jalan si ingani saluhut. Haringgasson hamuma mangaraduti hasadaon ni toddi. Di sodda mang do tinang moloteida na pinadomu na pinasada ni debata do hita. Hapersyauku dohot hapersyau muna maka persyai Tuhan nasada do. Bakat toddi di debatana maringana di bagasan nguluku do di bagasan ngulumuna toddi nasada do. Alani molota dokon niat kita di bagasan pamatang ni Kristus Yesus sada do pamatang ni Kristus Yesus. Allah hita akar ruas na do hita. Ni pamatang ni Kristusi. Idona ikon taida danga dong para singata
di bagasan Kristus Yesus. Sada do hita dibain. Sada do hapor syota. Atik pe molotadokon cara pandang tamanang cara mempergumulkan pajowon dohot mangulahon ulau ni marasik kita. Alai di pasada debatado hita di bagasan pamatangna. Jalan di pasada do hita di bagasan toddina. Alani do nataro nakini didokon disada padidion ay jupnay haing hanguluan manang keselamatan natajalo haluaw natajalo sonari ima marhiti padidion na badia disido jupang ta haluaon na pinatupan ni Kristus Yesus atik pe manotadokon di huria ikon na magudang dihita poso-poso alain na tayo na pasti hasadaw ni debatado na pinatuduhon na di sini. Baka di baboto dia mo kamanami do tinan alay tu ganup hitabe di basa-basahon asi-asi marguru tu panogihon ni pangalehon ni Kristus. Dilehot debatado asi-asi tu hita maragam hopar tu nariko di hita. Dang dos asi-asi ni debata dilehot tu au do tu hamu. Do tu dongam muna. Dohot tu berbalo muna, bakat tu yanakom muna, dohot pasangan ningolu muna, dang dos dileot debata tu kita asi-asi meragam do. Alai molo didokon disi molo dipaluas pe meragam asa buadui asa takas do nepatuduhon ruas ni pamatang Kristus do kita berfungsi masing-masing do ruas ni pamatang ni Kristus. Alai natarida disi dang ruasi alai pamatang ni Kristus do natarida. Idon natarida mang do tinang hasadaw ni macari kotiad do linggakian. Ngayon molo di bagasan ngulutas ganu pari. Udang do halak dang pala lomor rohana di hasadaun minna. Adong do Jepang. Apalagi mau tiki Jepang konflik. Mau apalagi tiki Jepang perbedaan. Nah selalu di pasiringon di pasiring sini ima hasada nuar hasada. Pengalaman nami amang do tinang di tiki marhuria pasca rekonsiliasi HKBP di salah satu huria di Bandung Ujui, ame makobasi di si. Nah terjadi di tiki ala tona ni rekonsiliasi asa di bagasan hasadaun. Asa di patupa marsama di patupa molo pemana na selilingon mengalami konflik dibuam ma tu hasadaun. Molo tungpe ikon pajongjong sada gereja borkat sian hasadaum. Ale ujui dangulu hami sarobang doti. Apalagi taringo tu jamita dang boy di jamitaon hata hasadaun. Kesatuan dang boy termuruk do. Ya dosongoni marjamita ma padeta resottu. Baboto mataringo tu hasadaun alam terjadi ham tiki tukar mimbar madohonon di sada gereja, sada bangunan, ale dua gereja na mengingani, tukar mimbar ma dalam rangka untuk melaksanakan rekonsiliasi, si marjamita ma tu gereja siang. Di doma di jamita mataringo tu hasadaun, marsada do hita di bagasa Tuhani, sada do hita di bagasa Tuhani, ale dung sidung sani. Terus saya marjamita terlalu mendapat di konsistori. Amang unang jamita kamu hasadaw di soda. Ninna songni. Di bagasan konflik maldo papotohon hasadaw. Hape molo taida di bagasan kepelbagaian keberagaman ikut dibungkus hasadaw do. Asa berkualitas ngului.
asa terida Asia sini debata manang karunia iko dibungkus dui sotung dotong mabiar hita adong ala masoni bah mau lo makata utaring tu hasadau do hape dang boy dison hape tonani Tuhan Yesus Kristus hasadau do bakat tangyang di Kristus Yesus be asasada nasida so kita mang nena ale mau dang diolo do bah bisa berbahaya. Alani mamang do tinang dihita saluhutna molo tadokon mamora do HP di bait debata hita jolma di portibion. Mamora do HP huria di bait debata di portibion. Ala di leo debata do ke keberagaman ni. Ala di leo debata do aka asi ni Kristus Yesus tu hita. Mamora do hita, mamora do huria. Hidup bain malu tadokon satu sonarion adung huria. Itu karena memang keberagaman yang diberikan Tuhan kepada kita. Lani dihitape di masa-masa pandemi kon malu didokon adong hasadaun di dalam keberagaman, maka yang terlihat di situ adalah kepedulian terhadap orang yang ada di sekitar kita, yang berbeda dengan kita. Allah memang mau taruhkan, waduh kita peduli itu akan nuhumaliang tahu. Di masa pandemi kon, napa buat sadar kita di bagasan Kristus Yesus, nang pe berbeda. Kepedulian ini mace arga situ tudui. Jala kepedulian ini di sido patar terida, nah memang di bagasan hasadau kita. Di keberagaman ini. Amang do tinang sada hal lasni roha ditiki masa pandemi kon kepedulian ni ale-aleta distrik Medan Aceh merale-ale itu distrik Underager di Jerman di tahun nasalpu di Pabotohodo kepedulian nasida pabuan nasada hita marhamaranggi di bagasa Tuhani. Atik pe marasing do kita do nasida. Sian kultur, sian cara berpikir, sian sudah ke kemajuan. Alai ala ni Kristus Yesus di bagasan hasadaun ni Kristus Yesus. Tari do kepedulian ni. Di leon nasida pangurupionna mangurupi hita di tahun nasalpo adong pembagian sembako. Di tahun muse. Dung di boto nasida mesti ada melonjak kondisi ni COVID-19 di negara tahun terkhusus di luar tahun martelepon do ale-ale tasian Underager dohot pengurus mitra maddo songonon ahado nabui patu paun nami mangurupi borak ni setiana muna ala ni pandemi COVID-19 dungi duduk kami masongonon. Dung marapot kami pengurus do preses. Narikot di zaman nuengon dang apalah sembako be. Boido sembako nian. Alai di kondisi Covid ini supaya konai mana vitamin, masker, jalan marga muse oksigen. Tapa botohom ma asa tapatupan no pengadaan oksigen. Tabung oksigen asa di tuor nasida sian sian nasida danana tata tuor di luar ton disanggupi nasida dengan situ tu nina jadi oksigen yang non morosau don noni dikirim di pasang ada sanggupi nasida tinggal mengelului oksigen ini nama dapat taman noni si pemain di kantor distrik mungkin adong ruas tanah membutuhkan boy maistilanas untuk dipinjam pakai selama dia mungkin diisolasi mandiri narik koton di sido dipatuduhon kepedulian ala di bagasan titikina peduli nasida cupang mahasadaon na memang sadado hita di bagasa Tuhani
Memang na di pasada Tuhan ido hita. Di pasada todi ido hita. Molo dang di pasada todi dang jupang kepedulian. Songoni do hita noeng amang do tinang. Molo di huriat ton noeng sada do hita. Di pasada todi ni debata di hasadauni. Tentu ikut jupang do kepedulian di hita. Bodo hita peduli tuaka dongata. Bodo hita peduli tuaka no humaliangta. Bodo hita peduli taringo tu huriata. Na memang bergumul do nuaing huriata ala ni masa PPKM on. Bergumul situ tu. Jepang tadok bodo hita mang do tinang peduli tu huriata. Ala malo tadokon pamatang ni Kristus do disok kita. Boi taida nuaingon secara umum di Huria Nuaing di distrik 10 Medan Aceh secara umum berdampak do kondisi ini molotadokon kehidupan operasional di Huria berdampak situ tu do naing patu papang urupion tu ruas ni Huria tu akan akan berdampak acid do mandanggur na suada gudang dosong ni. Naing patu pauta kehidupan artinya kehidupan sosial macam-macam berat dom patu pa alaman dangkur na suada. Alan ira amang do tinang molotadokon adong do hamora adong de debata tu hita asiasi nama baik kita meragam di bagasan ngolus ganu pare. Tapatuduhom mai napabotohon di bagasan hasadauni do hitan waing. Molo naing, molo baboto kami, saotik kondisi, boido taida sian tikting ta, kondisi ini molo tadokon par hepengon ni hurion. Hape gudang ikosi patu pauta, hape gudang ikosi leho si urupota, alai buama ita patu paoni. Hamo kamanami do tinanami, dihita saluhutna dihasa daud tay mahita borkat makobasi ulaun ni Tuhani dihasa daun na pinatupan ni todi ima nang pemaragap pita saut akasakap ni Tuhata tapatupa di kepelbagaya taima bui tapasikop lomoni rohani debata di nguduta. Alani di bagasan hasadaun ni tod di mahita toktong. Di ihot pajuon ni Kristus Yesus di kita. Amen. Mertangnya kita. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Moleate ma Tuhan hupasat rohanami tu depam. Diari na pinarbedia mo Tuhan. Nang pedang bongot akaruas ni huriam. Tutongan ni bagas joromo Tuhan. Mamuji pasangapon guarmo na badiay. Jala manangihon hatam na badiay. Ala ni masa pandemi COVID-19 di patupa pemerintah nami. Ima PPKM di level paupatoma 26 yot Tuhan. Ubahen ikut siatongan ni bagas nami behami. Rap mamuji ho Tuhan. Rap pasahaton puji-pujiat tu ali Tuhan. Jala manangihon hatam nabadiay. Ale Tuhan. Moleate matoktong pasarohan nami tiho. Ala di topahodo Tuhan. Teknologi Tuhami. Di pasu-pasu ho Tuhan. Akan napistar. Laho pamake teknologi asa unang adong alasan nami dang mamuji ho Tuhan alai mamuji ho molo nunga salpu pandemi COVID-19 bongot hami tutongan ni bagas joromo Tuhan mamuji ho muse alai sebelum satu si ikon ramotammu do hami Tuhan asa toktong hami marsaur do to mamuji ho Tuhan unang marsidaliak kami daku patu pahami peribadahan rab doto Tuhan.
Ale Tuhan, ajari kami pasauton sakapmu di ngolu nami siganupari. Tuhan di bata manami na marhabangsa di Banua Gijang, meragam dohami Tuhan, ngolu nami siganupari. Adong dohami Tuhan, na memiliki keistimewaan alai di dongan nami dang adong. Keistimewaan ni dong ape Tuhan, alai di hami dang adong. Nampe keberagaman ni, para singani Tuhan, takas doi, jupang nami di ngulu nami siganupari. Alai, sadado kami Tuhan di haporsion nami. Maka porsiai Tuhan di bata ama anak dokter di perbadia. Tuhan di pasada tot dimido kami Tuhan. Alani Tuhan, pasu-pasu mahami, diakka ngulu nami siganupari, ai di leo kodo Tuhan asi-asim di kami, asa pakyon nami i, laho patuluson sakapmu di ngulu siganupari. Di pasada tot diido kami Tuhan. Tuhan pasat kami ma pargulmiton ni ngulum ni huriami, homa na mangurupi. Songoni Tuhan akaruas ni huriam, na mengadopi ima alan ni pandemi COVID-19 pola terpapar nasida Tuhan. Gale pamatangna, bahkan tahutan nasida Tuhan, papostrohan nasida Tuhan, dang ditadikoko nasida, di pasu-pasu hodo nasida, di haul hodo nasida, di dauni hodo nasida Tuhan, asa hisar nasida, asa malum nasida sian sahih na Tuhan, talu virusi sian nasida, baik semangat nasida Tuhan, asa naik imunitas nasida, pataluhon ima virusi, pasu-pasu aka obat, pasu-pasu si panganon, asa margogo marhuaso siako Tuhan, pataluhon saiti, pasu-pasu aka para medis na mendampingi nasida, asa huaso nasiakoma, napi napatar nasida, jalan napi nasa nasida tu aka namar sahiti Tuhan. Atau ngali Tuhan, basa tami ma aka dongan nami pamalum manasida. Moliate mau diwali Tuhan, marhiti hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuhan. Amin. Marede hita laos tapasa mapiliata. Tatangnya koma peliata martangiang mahita. Ali de bata manami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhu selehon-lehon na denggan dona solibasa na moliutus. Upasa kami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasyang kami pilihanon. Pati pulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam
doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hosana dire uni, adiro di pamadaku. Hosada hot gogoki, rodi saluhut atagu. Upasahat itu Ale ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomani roham di Banua Tongoon sangon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asimar rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaur homma damena tutodim. Salam sehat madihita saluhutna, amo kamanami dohotina nami, natoktong beribadah sian bagas tabe, toktong do sunggulon nami tuhita, asa toktong disiplin kita, jalan lebih ketat kita melaksanakan protokol kesehatan, memakai masker, jaga jarak, asa daus ya kita masa pandemik. Anggiat minggu naro, boy kita muse beribadah, di tongani bagas joroon. Jala ido harapota, pakirimota, minggu depan bui manian hita beribadah di tongani bagas joro. Moliate madi tuhata, moliate madi hita saluhutna. Shalom, salam sehat madi hita saluhutna.